Ohayoo ganinayoo, kitaenyo nino, ania ni. Ania ni. Adda bisitak. Mga kaibigan, house tour po tayo. House tour, pero under renovation. Wait, ito ni. He's doing this. Oh my God, I like it. Yeah. Ala, nagpintas. Nagpintas sika. Yeah, karakrakrakmi di daan. Ah? Karakrakrakmi ni. My husband connect this, oh. We just doing this. Mayat ya. Oh. Nagmayat dayta pulnan ne. Uy, ni Jasper, gayatanna met sika. First time na idi naminsan nga aldaw. Kita daydi kinakaur-urumot nga garden ko. They want to see my garden. Oh my God. Blushing now. Are you sure you want to visit my garden? Oh my God. Ay, ay, asparagus nga immulak, hampay nagtubtubo. Apay, ha, nagtubo? Baliktad. Baliktad. Kitam dayta nakaurmot nga manok ko. Ay, ko, dayta ni. Ay, zucchini siguro, ya. Naglapsap sika. Kamatis. Ala, tukon dayta kamatis mo, nagbunga. Mayat, madi nga pinagpag-o, idi naminsan. Ano, dayta kunkuna nga kua, nga diak ammo. Oh. Rabat dayta kamatis mo ni. Uy. Wow, kita. Kinyada di kita. Una, sigurado, tuktukan ko dayta. Bueno, ang ko nga ginabgab-ot. Sige, bahala kayo, tubo kayo latta. Uy, dapay greenhouse mo. Dapay greenhouse na nga batik. Kasla mo kanya. Kita. Sigurado ka kayo mabisita. Anak ko, kuna di. Kita, nalaylay-lay amin. Kinasadsadot ko, may agpa-share dito. Ano dayta? Ulam. Ano dayta? Ulam, ruot ti immulam. Ruot sa mo ti immulam, kabsat. Dayta na sili, kamatis. Sigurado ka nga apang kapay itang, itang, ita. Ay, nakidiya uno. Aray ko, katkatawaanno kanila kay ikaw. Ano, ate, garden mo ka, babay? Welcome! Apo na, ne, ate, di asparagus ne, awan pay man nagtubo. Ay, adda! Uy, uy, adda maysa ni. Apo, naggasat a kapo, yam-yam. Ano na? Ano, agtubodan. Oh. Adu kanon. Oh. After 3 years. Oo. Okay. Continuous, ni, adda na tari. Continuous. Adda pay nagtubo da. Ta, binaliwak da, di pa nagtubo da, idi. Baliktad kano. Continuous dayta nga agwaras kano, ah. Wow, very good nga ruda. Pinagimas. Oh my God, di kamo, ruot di kita, di. Ay, ate, di kamatis. Oh, mayat. Kamatis. Ay, kamatis. Adda, sabsabong. Oh, ate, ni di watermelon. Wala, yung Piman mo dito garden ko mo. Ad-adu mo ti ruot kaysa. Ang kumagwantaan. Cucumber. Adda, addanto watermelon. Piman nga garden na na. Adda ti kuanan, Irish na. Uy, tarong. Ala ni, kailangan nga kua daytoy, fertilizer ni mamatay da. Adda, sabsabongen. Ni. Mayat latta met ket digayan ni uray adda ruotna. Uy, nga may gisinda met ti din ne, apo, madi, kua, ngaruda, nag-fertilizer na to, ngaruda na eh. Kaas. Ano, ti utong bala? Utong. Utong. Zucchini din na. Naggulo ya. Ano dagitoy immulam idtoy? Zucchini. Zucchini. Uy. Haan dayta? Ay, dita? What tree-sa, ta ngem natay met. Apple-sa, ngem natay. Atoy okra, beans. Apo, gagatelkanto na, kabsat. Ay, apo, ma. May kadatuyen. Poison ivy-nak sa ditoy. Poison ivy? Wow. Ano ti sandia? Watermelon nga, oh. Watermelon dita. Ata di bukel di na, idi last year. Ano, nagbalin di last year? Wen, wen, nagdadakkel. Isu, in-save ko di bukelna, kini nagtubo daw. Nadaldalus di last year, ta kanayna nga rototeller. Itatta, awan ko magwantanen, ta awan ti kasta. Napirdi di rototeller-mi. Ay, isu met lang nga dika nakapagarado, ah. Wen, ta ne, gabgabyo na, ket mabannoga met, nasakit-sikit, kuna. I give up. Paria. Ay, kamatis. Kamatis nga malnourished. May maysa bulongna, apo. Malnourished, kunam ngem natatayag da. Apay ta natatayag? Ano klase nga kamatis dayta? Sweet, kunana met. Kamo, kitam ta met daganna. Tomato butter bay. Kunana met. Basta kamatis, basta. Mayat latta. Ania ta di yung gayyem ni lakay nga ako nga. Di itong kunana. Wen nga libre amin. Pagpapayat, libre amin. Pagkatao, mapang kami Lowe's. Ngem matay da man kasano nga. Di ka mga Wen, mas asa lang to daw. Ay. Agkonsumision, no, agkonsumision ni lakayko. Way, nanggagjay. Nagadu maubra, ay, Ray. Pirmi, ah. Ang kumagwantaan. Ay, na, Diyos ko, niya. Oray, adda pa, adda bantay mo nga aso. Dadduma nga kay kukuan ni Jasper ata. Anak ni, todo. Nakakukuan ni Jasper, apan nakinukinuda. Naari, girlfriend ka, kung kunanan sa. Ay, nagwara, ditoy balay na eh. Bara ko di, ay, ito. Ay, nagbara. Ay, na, Diyos ko. Apo, yan, ipasarabo ni Kabsat Annie Keller, agyamyamanak, Kabsat. Ken shoutout ken ni Kabsat Irene Mustaho Aloroy, agyamyamanak, Kabsat, ti inaldaw-aldaw nga papatayabmo ti stars, ken dagitoy star senders tayo, agyamyamanak unay-unay, ken dagijay sharer, ken viewers and supporters ni iWashion USA, agyamyamanak kennayo. Biag ti Ilocano, amin nga Pilipino. Uhayo, ukininayo.